Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Daniil. Zaman hayır olsun sizä, boba Daniil, hem dä çok saa olun, genä buldunuz vakıt da geldiniz büün yazmaa taa bir faydalı, lääzımnı hem dä önemli programa herbir hristian için, herbir can için. Zaman hayır olsun, paalı kardaşlarım, kızkardaşlarım. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Büünkü kolbermemizdä laf gidecek Evangeliya için Matveydan, 6-ncı glava, 14-üncü sıradan 21-inci sırayadan, prost olmak için, angısında söleniler: Erlim siz prost edärseydiniz insannarı, angıları sizi gücendirdilär, küstürdülär, ozaman prost edecek sizi gökteki Boba da. Ama erlim prost etmärseydiniz insannarı, angıları sizi gücendirdilär, küstürdülär, ozaman Allah da sizin günahlarınızı prost etmeyecek. Boba Daniil, sizin büün var kolayınız okuyasınız, taa derindän tanıştırasınız bizim siiredicileri, yaşayannarı Evangeliyadan Matveydan, 6-ncı glavası, 14-üncü sıradan 21-inci sırayadan. Matveydan Evangeliyası, pazar okunması. Dedi Saabi: Her adamnara günahlarını afedärsiniz, göklerdeki Bobanız da sizä afedecek. Ama her adamnar günahlarını afetmäsiniz, Bobanız da sizin günahlarınızı afetmeyecek. Hem açan oruç tutêrsınız, ikiüzlülär gibi kahırlı olmayasınız, zerä onnar derik üzlü olêrlar, ki adamnara göstererlär kendilerini, ki oruç tutêrlar. Hakikat deerim sizä, ki onnar hakkını kabul ederlär. Ama sän oruç tutarkana başını yaala hem üzünü yıka, ki adamnarın karşısında göstermesin kendini, ki oruç tutêrsın. Ama saklıda olan Bobaya gösterersin, hem saklıda görän Boban aynında ödeyecek. Kendinizä hazneleri toplayamanıkları er üzündä, neredä kurt hem küf bozar, hem neredä hırsızlar kazarlar hem çalarak. Ama kendinizä hazneleri toplayınız gökä deyni, neredä ne kurt, ne küf bozmêêr, hem neredä hırsızlar da kazmêêrlar hem çalmêêrlar. Zerä neredäsä sizin haznesiniz, orada olacek sizin üreeniz dä. Boba Daniil, nicä dooru annamaa Evangeliya Matveydan, 6-ncı glavası? Paalı kardaşlarım, kızkardaşlar, büünkü Evangeliya biz okuduk o zaman, açan çekeder bizim büük orucumuz, açan biz yaklaştık o vakıda, açan klisä bizi uje hazırladı, geçti üç afta, mıtar hem farisey, geçti vakıt блудном сыне, geçti vakıt, öncä biz gök, страшном суде, açan geçän pazar okundu Evangeliya. Şindi büünkü Evangeliya biz okuduk, açan apostol hem evangelist Matvey hazırlêêr bizi uje oruca. Da biz bu Evangeliyada okuduk hem dä gördük, ani apostol Matvey bizä söleer, ani kim çekeder tutmaa oruç, o lääzım ilk naş yapsın, o prost etsin kendi kardaşlarına, kızkardaşlarına, hepsi onnarın günahlarını da prost olsun, ani çeketmää bu orucu. Çünkü biz bileriz, ani herbir günah bulunêr bizim içimizdä, bizim o erdä, neredä, sertsamızda, açan biz çekederiz prost olmaa, ozaman biz lääzım polnostyu prost edelim. Da apostol Matvey bunun için dä söleer. Neredä bizim olacek, rus dilindä сокровище, haznelerimiz, da orada olacek bizim padişahlıımız. Onun için naşı biz, если biz prost edecez bizim kardaşlarımıza, kızkardaşlarımıza, ozaman bizim orucumuz da geçecek kolay. Biz Evangeliya bunu söleer, hem dä apostol Matvey bizim taa bir şeydä, bizim внимание taa bir erä, paalı erä. Ani açan biz çekederiz tutmaa orucu, tölä horuç olsun, ölä, ani kimsey ölä söleyecez annamasın da görmesin, biz tutêrız horucu. Çünkü insan kimär kerä tölä olêr, ani açan çekeder tutmaa horuç, to o gösterer kendi işinnän, kendi yaptıklarınnan ölä, ani o da, ani o tutêr horuç. Da hepsi insan bakêr ona da görer da bir taraftan çekeder onu осуждать etmää. Çünkü deer, ani bän tutamêêrım, o tutêr, da sora çekeder laf. A şindi biz okuduk Evangeliyada, ani Allah söleer, ani если biz isteeriz tutmaa horucu dooru, to biz lääzım tutalım onu ölä, ani sade biz bilelim, bilsin Allah hem biz, açan biz isteeriz dua etmää, kapanmaa, da orada dua etmää bizim Allahımıza. Çünkü burada biz lääzım annalayım, ani horuç lääzım olsun ölä, ani biz olmayalım, ölä söleyecez, horuçta, ani üfkeli, biz dä lääzım olalım bu horuçta pek, ölä söleyecez, atent kendi işlerimizä. Çünkü biz, açan horuç geler vakıdı, ozaman çekeder taa çok, ölä söleyecez, страсти rus dilindä. Вот ona çekeder bizi обуревать etmää, çekeder bizi almaa elä. Da biz onun için kimär kerä onnarlan cenk ederiz. Ama açan biz kendi içimizdä geleriz yavaş kliseyä, dua ederiz. Тем более te bu büük ilk afta, o var bir önemli bir afta. Çünkü o afta slujbalar olmêêrlar, ama olêr pek uzun dualar. O dualarda biz lääzım ölä götürelim kendimizi, ani kabletmää nasıl fayda onnardan. A fayda biz kabledecez ozaman, açan biz prost edecez da gelecez pak üreemizinnän o kliseyä, duracez o dualarda. O şindi Evangeliya bizä söleer büün, ani ilk, ani açan biz çekederiz tutmaa horucu, to biz lääzım prost edelim, prost etmää bizim kardaşlarımıza, kızkardaşlarımıza, da çeketmää tutmaa horucu. Çünkü если biz prost edecez bizim yandakı kişileri, to Allah da prost edecek bizi. Bu var bir önemli laflar, hem dä herbir insan, inancı insan lääzım bu lafları alsın kendi esaba da tutsun bunnarı. Çünkü biz bileriz, ani insan, angısı prost edämeer kardaşına ili kızkardaşına, ili yandakı kişinä, to o prost olmêêr Allahın önündä. Allah kendi bunu söleer bu laflarını. Onun için dä biz, Allah bizi bu horuca getirer, hazırladı uje. Üüretti bizi nicä dua etmää, üüretti bizi, gösterdi bizä, ani если biz günahlıyız, to biz diil lääzım düşünelim, ani biz kaldık Allahın önündä yalnız. Ani O bizi kabletmeyecek. Çünkü biz bileriz, ani açan geçti vakıt, afta, неделя о блудном сыне, burada gösterdi bizim, ani Allah kableder herbir insanı. Даже te o, даже günahsız, günahlı insanı, angısında var pek çok günah, onu da kableder kendi evinä, kendi klisesinä. Baba Danila, çok saa olun, bölä derindän annadêrsınız, ama hep bu Evangeliyada Matveydan sölener, ani diil lääzım bu toprakta zenginnii toplamaa, angılarını, deyecez, kurt iyer, bozêr ya da mol iyer, söleyecez. Ama lääzım düşünmää cannarımız için. Çünkü hep burada sölendi, ani bu zenginnikleri, angıları toplanêrlar bu toprakta, var nasıl hırsızlar girsinnär, çalsınnar, onnar da, angılarından fayda olmayacek. Ama düşünsün herbir insan kendi canı için. Ani lääzım bilsin dä unutmasın herbir insan, ani erlim geldiysä bu dünneyä, o lääzım bu dünnedän geçinsin dä. Hem dä neylän geçinecek? O hepsi çekiler herbir adamdan kendisindän. İsteerim taa derindän açıklayasınız te bu. Dooru söleersiniz, burada lääzım sölemää, ani Allah yarattı bizi, ölä söleyecez, телом и душой. Güüdeylän hem dä cannan. Cannan hem dä güüdeylän. Da insan, angısı bu toprakta düşüner sade kendi güüdesi için, o, ölä söleyecez, onu da kableder. O şindi bizä bu afta taa söleyäsin, pazar, prost olması hem dä klisä aklımıza getirer o vakıdı, açan raydan Adam hem Eva kaçtılar Allahın önündän. Biz genä aklımıza getireriz bu momenti, çünkü afta önümüzdä, karannık aftadan öncä söleriz, ozaman okunacek paremiyalar, neredä biz okuyacez ilk kiyadı, ilk başları, glavaları книги Бытия, Moiseyin kiyatlarını. Yani biz göreriz, nicä Allah yarattı dünneyi, yarattı adamı, hem dä nicä adam kendisi kaçtı, yaptı günaa da kaçtı Allahın önündän, istämedi sölemää, ani bän kabaatlıyım. Da te bu horuç bizä getirdi aklımıza o titsi vakıtları. Yani insan savaşsın düşünmää kendi canın içindä. Diil sade kendi güüdesinin içindä, ama kendi canın içindä. Ani Allah isteer bizim, ölä söleyecez, canımızı. Ani biz isteeriz, ani Allah görsün, ani biz bu topraanın üzündä savaşêrız işlemää, savaşêrız kazanmaa o gök padişalıını. Ama ani onu kazanmaa, biz lääzım burada çalışalım kendi canımıza deyni. Ama çok insannar, te bu, nicä bän söledim, уже пример, Adam и Ева bizä gösterer, ani ilk naşı onnar yaptılar, onnar seslämedilär Allahı, hem dä onnar prost olmadılar kendi günahlarından. Pişman olmadılar. Pişman olmadılar kendi günahlarından. A şindi bizä var te bu, ölä söleyecez, возможность, ani biz savaşalım kendi kendimizi, хотя бы nicä kurtarmaa, kurtarmaa, prost etmää bizim, prost olmaa bizim kendi, pişman olmaa bizim kendi günahlarımızın. O, te bunu bizä klisä çaarêr bu horuca. Bileriz, ani Paskelä orucuna karşı deyecez yaalı zamanın bitki aftasına Maslenitsa aftası söleniler. Neçin bölä ad mı? Neçinki bu afta yahnı malları inilmeer. Sade balık, masul malları, meyva, zarzavat. İnsannar bütün aftanın süresindä kıvırma, blinçik pişirerlär, türlü hamurdan işleri. Bu afta hep hazırlanmak aftası Paskelä orucuna sayılêr. Bitki pazar günü prost olmak pazarı sayılêr. Bu pazar günündä insannar prost olêrlar biri-birinnän. Sölesiniz, ne bu prost olmak, neçin insan lääzım biri-birinnän prost olsun Paskelä orucuna karşı? Biz açan gireriz herbir horuca, diil sade büük horuca, ama açan gireriz te bu horuca, to biz nicä okuduk şindi Evangeliyada da, nicä bu afta da pazar günü sayılêr, ani bu prost olma pazarı. O kendi söleer, ani lääzım prost edilmää kendi günah, prost olmaa kendi günahlarımızı herbir insanın önündä. Хотя бы olmaa kendi ailendän, çeketmää kendi ailendän prost olmaa. Naşo verer bizä prost olmaa. Herzaman biz bileriz, ani insanda var ölä bir hodul, ölä bir страсть, ölä bir günah, hodulluk, angısı onu brakmêêr prost olmaa. Ani diklik. Diklik, hodulluk, diklik, o brakmêêr prost olmaa. Çünkü o sanêr, ani bän o adamın önündä bän düşerim, da o biler beni, bän kaaviyim, ani bän söleerim bir laf da, yap, hepsi lääzım annasın, sesläsin. Ama klisä söleer, ani bu günü biz lääzım olalım bir. Nicä bir aylä, nicä bir klisä. Ani savaşalım prost etmää kendimizi, sormaa prost olmaa hem prost etmää o iki insanı, angısı sorêr bizdän prost olmaa. Çünkü biz buradan göreriz, ani o var bir ölä bir чувство hem качество insanın, ani da o olêr bir o insannan. O prost eder, çünkü biler, ani o tutmêêr ona fena. Üfkä. Üfkä. Ama açan biz bileriz, ani çeketmää deyni horuca, biz lääzım girelim horuca pak içimizdän, pak canımızdan. Nicä biz girecez horuca, açan biz tutacez aklımda, ani nesoy üfkä. O için o üfkä bizä diil lääzım olsun. O için dä klisä bizi çaarêr, ani prost olmaa. Ani biz paklanalım именно bu gündän. Prost et, Da prost olacek. Da. İnsannar diil lääzım biri-birinä küsü tutsunnar, ama prost olsunnar da girsinnär Paskellä orucuna pak üreklän hem dä pak cannan. Adetä görä, hristianca, uşaklar prost olêrlar ana-bobalarınnan, malelerinnän, dädularınnan, bir laflan deyecez, büüklärlän. Hep ölä komilär saadıçlarına giderlär prost olmaa. Onnarsa kendi sıralarında sofra yahnısız kurêrlar, tuşturêrlar, yanarkana mum vererlär komilerinä, söleyip: "Prost et beni", kabledip cuvabı: "Allah prost etsin, prost et sän dä beni". Da prost olmaktan sora raat-raat girerlär Paskellä orucuna. Ne verer prost olmak herbir insana? Siz dooru sölediniz hem gösterdiniz, ani bizdä, gagauzlarda var taa o tutunêr o adetlär, ani uşaklar giderlär analarına, kumlär giderlär saadıçlarına prost olmaa. Biz burada genä göreriz, ani o var ölä bir paalı, ölä bir kuvet, bu prost olmak herbir insanda, ani girmää oruca pak, ani oruç gitsin bizä kolay. Biz bileriz, ani bütün yıl, naşey biz geçireriz, neredäsä sölemişik naşey bir laf diil dooru, ili neredäsä üfkelenmişik, ili neredäsä diil dooru bakmışık. Ama biz o olêr bizdä, nicä ölä söleyecez, minuты ili sekunды geçer da biz üfkeleneriz, ama sora vrode unudêrız onu. Da büün o şindi veriler klisedä, ani biz savaşalım bu hepsi, naşey bizdä vardı içimizdä, savaşmaa paklamaa onnarı. Da girmää bu oruca pak. Çünkü nicä söledik dä, söleeriz dä, nicä Evangeliyada bizä açıklêêr, ani hem ilk usloviya, nicä oruca girmää, biz lääzım savaşalım prost edelim. Da sora Allah da bizä prost edecek. Sora da biz lääzım çekecez. Uje duada da biz kolay durêrız. Çünkü biz bileriz, ani bizdä yok ük canımızda, ani kimsey bizi prost etmedi. Ama açan biz bileriz, ani bizi prost ettilär, da biz prost olmuşuk, da bizä taa kolay geçer orucumuz da. Ne için diil lääzım üfkä biri-birinä tutmaa? Ne için diil lääzım üfkä biri-birimizä tutmaa? Biz Evangeliyada açıkladık bu soruşu. Evangeliya bitkisindä bizim Allah söleer, daje, ani o insan, naşey bu dünnedä toplayacek er üzündä, onu da bitkidä kazanacek. Esli biz bu er üzümüzdä kazanacez üfkä, diklik, prost olmamak hem başka prost işlär, to biz gök paydaşlıını hiç görmeyecez dä, Allah bizi demeyecek, ani sän benim oolumsun. Ama naşey biz kazanacez bu toprakta, te bu paalı işlär, pak işleri, onu da biz bitkidä Allah bizä verecek. Onun için herbir insan lääzım düşünsün, ani hepsi şindi bu topraanın üstündän çekediler toplanmaa kendi, ölä söleyecez, gök padişalıın şindi toplanêr imenno er üzündä. Diil açan biz geçinecez da kimsey bizim için savaşacek dua etmeli, etmemää. O biz lääzım kendi düşünelim kendi canımız için şindi. Ne toplayacan bu dünnedä, öbür dünnedä sän onnarı orada bulacan. Da. Siz bölä istediniz sölemää. Saklamayacez, ani büünkü günnär insan pek kötü oldu. Besbelli o üzerä, ani yaşamak pek zor oldu. İnsannarın çoyu umudu yaşamaya kaybeder. Hiç işitmää dä biri-birini istämeerlär. Aldadêrlar biri-birini bakıp gözlerinä. Yalancı dünnä oldu. Prost olmak için hiç laf ta olmêêr aralarında. Te o insannar, angıları prost olmêêrlar, ne onnarı bekleer? Dikliin mi beterinä deyecez, hodulluun mu beterinä, te ne bu insannarı bekleer, söleyecez, öbür dünnedä? Onnar istämäzlär işitmää bu toprakta, ne bekleer onnarı öbür dünnedä? İlk naşey var nicä sölemää, o Allah açıkladı bizä büünkü Evangeliyada, ani ilk, ani onnarı da Allah prost etmeyecek. Çünkü esli biz prost edecez kendi yandakı kişilerimizä, to Allah da bizi prost edecek. A te ki insannar, angılar prost etmeerlär şindi, hem dä bilmeerlär, naşey nicä yapmaa bunu, hem dä istämeerlär, to onnar lääzım bilsinnär, ani Allah da onnarı prost etmeyecek. Bän düşünerim, ani burada herbir insanda lääzım olsun ölä Allahın korkusu, ani savaşmaa yapmamaa bölä işleri. Açan insanda var bu korku Allahtan, Da o savaşêr prost olmaa, savaşêr yapmamaa o, ölä söleyecez, viran işleri, prost işleri. Ani biler, ani naşey onu, biler, naşey onu bekleer sora o gök padişalıında. Onun için dä bunu insannar lääzım düşünsünnär şindi, nicä bän söledim. Neçin Evangeliya Matfeydan okunêr Paskellä orucuna karşı? Bu islää soruş, çünkü biz göreriz, ani bu Evangeliya bizä açıklêêr hem verer, ölä söleyecez, rus dilindä instrukţiya, nicä tutmaa orucu. Da orada söleer Allah, ani если sän isteersin oruç tutmaa, to sän lääzım kendi insan önündä götüräsin ölä, ani diil nicä, ani sän oruç tutmêêrsın. Ani sän lääzım ili atêrsın, ili boyêêrsın kendini, nicä orada söleer, küflän, ili tanırsın. O ileri İzraildä ölä vardı, sadukey, fariseylär, вот ona gösterärdilär kendini, ani ona hem inancı insannardı. Da ona yapardılar kendilerinä ölä vid, ani ona tutêrlar oruç, ani onnara kimsey diimesin. Ona kaldırardı ellerini kilisenin önündä, boyunda. Da insan görärdi onun bu işlerini. Onun için Allah bizä söleer, ani biz diil lääzım olalım nicä bu fariseylär. Çünkü o ölä bizim orucumuz geçer boş. Ama biz lääzım, bizim, açan savaşêrız tutmaa, gireriz oruca, biz lääzım savaşalım, ani olsun bizim aramızda hem dä Allahın aramızda. Başka kimsey diil lääzım bilsin, ani biz tutêrız oruç. Ölä açıklêêr kilise. O insan, angısı tutêr, o lääzım yapsın bunu saklı. Sölämesin, ani te bän tutêrım, bän imeerim, bän bunu yapmêêrım. Bu çıkêr, ani sän methedersin kendini, ölä mi? O bir taraftan ölä, no insan, angısı tutêr, o diil lääzım sölesin, например, ani bän imeerim, da всё, bän tutêrım oruç. Susaraktan. O, susaraktan, o biler nicä ki götürmää kendini. İli yaklaşêr, söleer, bän imeyecäm, prost edin, bän tutêrım oruç. Libo savaşsın kendini korumaa, nesoy da, ölä söleyecez, мероприятиялардан bekim. İli te yaklaşêr bizdä ilk afta, o karannık afta, da o afta insan lääzım bilsin, inancı insan, kliseci insan lääzım bilsin, ani o afta o lääzım savaşsın vermää o vakıdı Allaha, kliseyä. Te tamam benim gelecää soruşum, afedin, baalı olacek bu ilk aftaylan, karannık aftaylan. Çünkü taa bir gün kaldı prost olmak pazarınadan. Boba Daniil, sizin büün var kolayınız danışasınız Gagauziyanın yaşayannarına, hristiannarına, inancılara nasaatlan, nicä dooru girmää Paskellä orucuna prost olmak pazarından sora ertesi günündä. Pazertesi günündä. Nicä dooru te çıkmaa yalıdan da girmää karannık aftaya? Hem ilk, nicä biz lääzım götürelim kendimizi, o biz lääzım pazar günü gitmää kendimizä, kendi analarımıza, bobalarımıza, toplanmaa orada hepsi, bütün ayleylän, kızkardaşlarlan, kardaşlarlan. Klisedän sora. Avşam bän söleyim. Da prost olmaa kendi ayleylän, içi etmää ondan. Sora açan geler evä, prost olmaa kendi именно adamınnan, karınnan, uşaklarlan, prost olmaa hepsinnän. Saymamaa даже kendini, bän te boba, bän ana, da bän diil lääzım prost olayım uşaklan. Ölä gösterer bu nesoy bir yön, ani uşaklara, ani uşaklar da bilsin, ani var ölä bir adet bizdä. Ani bu günnär var особенный gün. Ani nasıl çekeder, oruç çekeder prost olmaktan. Tabii, açan çekeder prost olmak, prost olmaa, to biz gireriz уже karannık aftaya. Sabaası bizim klisedä çekeder uzun slujbalar, уже bütün klisedä biz göreriz уже kara rubalar taa çok giinilär. Orada уже yok sevinmelik yok. Orada уже kara, hem dä var уже uzun dualar. Taa çok okunêrlar, çalmêêrlar gözäl pesnopeniyalar, taa çok okunêr. O için dä bu afta lääzım savaşmaa götürmää klisedä. Nicä biz hazırlandık, nicä bizi klisä şindän hazırladı, nicä sayıla подготовительный неделя, nicä dä savaşmaa girmää bu oruca именно duaylan. Çünkü da sözü bu bütün afta bizä olêr slujbalar, a her avşamüstü çekeder okunmaa uje kanon Andreya Kritskogo. O da var bir bölä bir önemli bir kanon, çünkü o okunulêr yılda iki ket, bu ilk aftada, hem dä orucun bitkisindä taa bir ket okunulêr bütün. Da o için biz lääzım, açan gireriz, biz lääzım düşünmää, orada veriler çok primer. O bizim dedelerimiz nicä yaşadılar, angılar vardı zengin dä, sonuna kaldılar fukaarä, kim prost etti Allahı, kim prost etmedi. Vot onnarda biz göreriz primer, nicä vardı yaşamak bölä bir bizim dedelerimizdä. O için biz dä savaşalım yapmamaa o prost işleri bu oruçta, savaşmaa götürmää kendini dooru. O için bu oruç çekediler ölä. Kimdä var kuvet, savaşêr tutmaa trimur. Da bizdä ilk slujba olêr sreda günü, sabaalän преждеосвящённые дары. Açan pazar günü popaz hazırlêêr üç агнец, ani bir pazar günü için, bir sreda günü için, hem dä pятница günü için üç агнец. Da o te sreda günü olêr ilk slujba. Neredä insan yakışêr uje причащаться olsun. Kim tutêr, da, kim tutêr trimur, kimdä var, может, yakışêr ölä dä yaklaşsın, spyada olsun, da savaşêr almaa komkasını. Da nicä biz lääzım girelim bu oruca, lääzım savaşmaa, bu oruç, ani bizä olsun taa baalı kiliseylän, taa baalı duaylan, Allahlan. Da ozaman biz duyacez fayda kendi canımıza. Boba Daniil, söleseniz, neçin Paskellä orucun ilk aftasına sölener karannık afta? Karannık afta sayılêr ondan, çünkü biz taa, nicä bän söledim, ani bu afta sayılêr karannık afta, hem dä afta, açan biz anêrız bizim прародителей, Adam hem Eva. Angılar, nicä bän uje sölediydim, ani angılar yaptılar o büük günahı, da angılar istämedilär prost olmaa. Bu büük afta, o için dä karannık afta ölä sayılêr. Onun için, ani biz bu afta okuyêrız parimiyalar, okuyêrız книги от Бытия, ilk glavaları. Neredä vot biz açıklêêr bunnar. Nesoy bizim прародителлär Adam hem Eva, nicä onnar istämedilär prost göstermää kendi günahını, kendi yaratmanın önündä, Allahın önündä. O için dä bu afta ölä sayılêr. Hem dä yakışarsa, çünkü programamız yaklaşêr sonuna, taa bir şey söleyim. Sanêrım, ani inancıların, hristiyannarın çoyu bilerlär, ne bu afta imää. Taa bir şey söleseniz, nicä popaz, ne iniler Paskellä orucun karannık ilk aftasında? İlk aftası bizdä nicä çekeder понедельник günü. O afta var bizdä строгий. Sert. Sert, sert afta. Onun için nicä bizdä var tradiţiya, ani üç gün imemää, sora tutmaa trimur, açan insan alêr komkasını, ozaman iyer uje pişmiş. Da te bu, kim, bekim var kuvedi, ona tutêrlar. Kimdä yok kuvet. Onun için ölä söleyecäm, bu afta понедельниктän пятницадан ona var строгий günnär. Yani insan iyer sade pişmiş. Diil даже kaynanmış, sade pişmiş. O kaynanmış ancak uje sreda, subota günü, pazar günü yakışêr uje imää oluysuz, oluylan imeleri. Bilerim, insannarın çoyu, angıları sık kliseyä giderlär çok yılların sırasında, söleyecez, onnar kaynadêrlar cumartesindän bu karannık afta için bir aftaya imää. Fasulä mi, kartofi mi, oluysuz, hepsicini. Da sora sade ısıdêrlar da ölä iyerlär. Sora karannık aftanın cumartesi günündä onnar için iyerlär kaynanmış, pişmiş. Uje, da. O için bu afta, nu, burada var, lääzım annamaa, ani var insan, angısı işleer aar iştä, o için ona bekim yakışmêêr iisinnä, ölä söleyecez, sade pişmiş, tutsunnar bölä oruç строгий. Sert. O sert afta. O için ona yakışêr uje iisinnä, bekim kaynanmış, nu, savaşsınnar imää ulu İisus. Onun için herbir insan lääzım savaşsın kendini bu horucu imenä kurmaa ölä, ani geçirsin faydalı onu, kendi canısına olsun faydalı. Bu en главный условие, ölä söleyecez. İsteerim nışannamaa, ani bu yıl, 2024-cü yılda Paskellä orucu çekedecek gelän pazertesi günündä, baba mart ayın 18-indä, da uzanacek mayın 5-inädän. Çünkü önümüzdä prost olmak pazarı, isteerim sizdän prost edäsiniz beni, baba Daniil. Allah prost etsin, bän dä sizi prost edeyim. Allah prost etsin. Hepsi siiredicilerdän, hepsi yaşayannardan, kimi küstürdüm, prost edin beni. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, bizim Din Ruhu programası yaklaştı sonuna. İsteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi baba Daniil. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Oruççuk ilin olsun.